Texte attribué tardivement. Manuscrit 673. 164. Sonnet burlesque sur la Phèdre de Racine. Dans un fauteuil doré, Phèdre, tremblante et blême, dit des vers où d'abord personne n'entend rien. Sa nourrice lui fait un sermon fort chrétien contre l'affreux dessein d'attenter à soi-même. Hippolyte la hait, presque autant qu'elle l'aime. Rien ne change son cœur, ni son chaste maintien. La nourrice l'accuse, elle s'en punit bien. Thésée a pour son fils une rigueur extrême. Une grosse aricie au cuir rouge, au crin blond, n'est là que pour montrer deux énormes tétons, que malgré sa froideur, Hippolyte idolâtre. Il meurt enfin, traîné par ses coursiers ingrats, et Phèdre, après avoir pris de la mort au rat, vient en se confessant mourir sur le théâtre. 165. Parodie par Madame Dessoulières sur Pradon, qui n'avait pu avoir un emploi aux farines du roi. Si l'on ne m'emploie pas, pargué, je ne m'en soucie pas. Je ne crains point la misère, j'ai bouche à la cour chez ma mère. Et quand je ne l'aurai pas, pargué, je ne m'en soucie pas. N'ai-je pas des pièces à faire, bonnet ou non, il n'importe pas. Pargué, je ne m'en soucie guère, pargué, je ne m'en soucie pas. 166. Reproche du chevalier de Saint-Gilles à Madame Dessoulières sur l'air de Réveillez-vous, belle endormie. Moi qui viens de chanter Achille d'un style agréable et bouffon, souffrirais-je qu'on dise en ville que je n'ai pas fait ma chanson? Réveillez-vous, belle endormie, ma gloire allons, réveillez-vous, une redoutable ennemie, ravit mes lauriers les plus doux. On dit qu'une muse savante a fait dans le sacré vallon une chanson divertissante sur l'opéra de Campistron. Ce faux bruit, ma somme me tue, je le ferai cesser, ma foi. Achille, en son honneur bourru, n'était pas si fâché que moi. J'éprouve le sort de Virgile. Certains vers, quelqu'un lui vola. Il sentit émouvoir sa bile. Il s'en plaignit, il en parla. Ceux qui prennent le moins de peine sont ceux qui sont les mieux payés. Si les moutons portent la laine, c'est pour faire nos draps rayés. Le bœuf qui traîne la charrue n'a pas le bruit de son tourment, tandis qu'il travaille et qu'il sue, son maître mange le froment. L'abeille, à son travail fidèle, forme le miel du suc des fleurs, mais ce miel n'est pas fait pour elle, un autre en goûte les douceurs. Pourquoi, charmante Dessoulières, m'enlevez-vous 18 couplets? Quoi, n'êtes-vous pas assez fière des beaux vers que vous avez faits? Restituez donc à Saint-Gilles le faible honneur de ses chansons. Contentez-vous de vos idylles et retournez à vos moutons. 167. Réponse de Madame Dessoulières à Monsieur de Saint-Gilles sur le même air. Si le public à l'aventure a répandu sous notre nom l'agréable et vive peinture de l'opéra de Campistron, cela ne vous fait point outrage, n'en soyez point mal satisfait. Ce n'est pas, tant pis pour l'ouvrage, qu'on dise que nous l'avons fait. Manuscrit 3311. 168. Crains tout de ton ami, crains tout de ta maîtresse. Il n'est plus de sincérité. Ce siècle est corrompu, je n'y vois que faiblesse, je n'y vois qu'infidélité. La bonne foi n'est plus que faiblesse ou bêtise, intérêt a rendu la trahison permise. L'honnête homme et l'homme de bien se fait une vertu facile, il ne sépare plus l'honnête de l'utile. Et quand l'intérêt parle, il n'écoute plus rien. Si son vice produit une heureuse abondance, il n'y trouve rien d'odieux. Ou s'il est vrai qu'il voit l'horreur de son offense, la douceur qu'il en tire est ce qu'on voit de le mieux. Et pour se dérober au remords qui le gêne, il charge le destin du puissant qui l'entraîne, au lieu de l'avoir combattu. Il contraint la raison d'entrer dans ce qu'il aime, et ne pouvant monter jusqu'à la vertu, il la fait descendre elle-même. Le scélérat qui voit que tout cède à ses vœux croit que les lois ne sont que pour les misérables, que le malheur fait ses coupables et qu'on n'est innocent que lorsqu'on est heureux. Selon le rang qu'on tient, le crime se mesure. Il change chez les grands de nom et de nature. L'injuste chez eux n'est que raison d'état. Les crimes sont permis en bonne politique et toute leur noirceur disparaît à l'éclat que la fortune communique. Il faut oser faillir pour pouvoir se lever. Le bonheur ne suit point la tendre innocence qui forme un grand dessein ne saurait l'achever, que la terre ne souffre un peu de violence. Pour monter aux grandeurs, il faut avoir recours à des ménagements, à de lâches détours,
qui ne lâche rien de sa délicatesse. Dans tout ce qu'il projette, avance faiblement. On n'acquiert point les biens à force de sagesse. Qui veut les mériter, les obtient rarement. Ce n'est plus la vertu qui règne dans les cœurs. L'usage en est perdu, ce siècle l'a banni. Ce qui devait venir de la bonté des mœurs vient de l'adresse et du génie. On croit de son devoir s'être mal acquitté quand on n'a pas su prendre un air de probité. Le reste est inutile et n'entre plus en compte. Tout roule sur un beau dehors. Et pour mettre ce cœur à couvert du remords, on ne met que le front à couvert de la honte. Le recueil de Moët-Jean de 1694. 169. Stance. J'étais au comble du bonheur, je ressentais une vive tendresse. D'un demi-dieu j'avais touché le cœur, et je m'applaudissais de toute ma faiblesse. D'une naissante ardeur je goûtais les plaisirs, en voyant les yeux de l'aimable Sylvandre. Tout ce qui doit forcer une belle à se rendre, je me rendis à ses désirs. Du clairvoyant Argus trompant la vigilance, je me dérobais chaque jour, et dans l'excès de mon amour, rien ne m'était plus cher qu'une telle imprudence. Lorsque, sous les drapeaux de Mars, mortel souvenir, une gloire cruelle d'une puissante voix l'appelle pour le livrer à de tristes hasards. Où cours-tu, cher amant, souviens-toi que ma vie est attachée à tes beaux jours. Ah, quitte la fatale envie d'en vouloir abréger le cours. Contente-toi de ma conquête. Reviens dans ces aimables lieux, cherche de l'amour dans mes yeux, de myrte je ceindrai ta tête. Laisse à d'autres guerriers le soin de moissonner d'inutiles lauriers. Taris par ton retour la source de mes larmes. Quoi? Serais-je toujours en proie à 1000 alarmes? Et que m'importe à moi que le Rhin soit soumis, qu'on range à son devoir l'orgueilleuse Tamise. Je ne connais pour ennemis que les auteurs d'une telle entreprise. Ils me privent, hélas, du plaisir de vous voir. Si dans ce doux plaisir je ne saurais plus vivre, cher amant, veux-tu toujours suivre les lois d'un barbare devoir? 170. Placé, donné à Monsieur le Président du Parlement de Paris, entrant au palais par Mademoiselle Desoulières, travestie en plaideuse. Plaise au grand protecteur des belles, qu'amour a choisi justement pour juger souverainement de tous les différends qui peuvent naître entre elles, de considérer le bon droit d'Uranie demanderesse en une affaire de tendresse. Dès longtemps elle possédait un cœur tendre, galant, généreux et fidèle, qui n'avait senti que pour elle la douleur qui la tourmentait. Par 1000 et 1000 appâts, la susdite Uranie avait acquis le cœur dont il est question. Amour dont tout ressent la douce tyrannie, l'en fit prendre possession, et jura par son arc, par son pouvoir céleste, qu'il serait cause du reste. Elle jouit 2 ans assez paisiblement, pour le mettre en valeur, fit fort grande dépense, en soupirs poussés tendrement, en doux regards en complaisance, qui coûtent bien plus qu'on ne le pense, à qui n'en use pas fort libéralement. En cet heureux état, que nul autre n'égale, une absence fatale vint troubler sa félicité, et pour mettre ce cœur en quelque sûreté, elle appelle amour à son aide, qui le donne en dépôt à la fidélité, qui leur jure de son côté qu'elle empêchera qu'il ne cède aux appâts de la nouveauté. Qu'au siècle où nous vivons, c'est un mauvais remède, car malgré ce qu'elle promit 2 mois après que la demanderesse eut laissé sur sa foi le cœur dont il s'agit, la jeune Phyllis s'en redit, ou par mérite ou par adresse, en moins de 2 jours la maîtresse. Mais malgré ses appâts, sa bouche et ses beaux yeux, elle n'a point de droit sur le cœur qu'on dispute, et vous devez traiter d'injuste et d'attentat injurieux tout ce qu'à notre préjudice il s'est passé dans ce cœur amoureux. Et vous nous feriez injustice si vous ne la condamniez pas à nous rendre ce cœur qui, malgré son caprice, doit être à nous jusqu'au trépas. 171. Vers par la même sur le départ d'une maîtresse. N'avoir que de l'indifférence pour ce qu'on admire en ces lieux, trouver des plaisirs ennuyeux et faire toutes choses avec nonchalance. Au milieu des plaisirs d'une charmante cour, me retirer 100 fois le jour, pour aller dans le fond de quelque sombre allée, rêver, soupirer et sentir. Je ne sais quel tourment dont ma raison troublée ne me saurait plus garantir. Agréable forêt, un excès de tendresse m'empêche de goûter mes innocents plaisirs que m'offrent vos ruisseaux, vos prés, vos zéphyrs. Loin de l'aimable iris, je soupire sans cesse. Hélas, si pour l'aimer, hélas, si pour avoir passé 4 jours sans la voir,
Des plus vives douleurs, je sens la violence. Supporterai-je sans mourir les maux qu'une plus longue absence va bientôt me faire souffrir.